Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó gurú báin? Acá gorí de onora beggún bála asó buli. Te onorálla ehón asé mane ki, the most important five phrasal verbs I am going to teach you today. Foila cúrur maze diyum de onoráre close in. Close in or mane óilde to encircle closely. To encircle or mane óilde gíri felon. Mane óilde close in or mane gura hotá óilde side out to gíri felon. To encircle closely. Side out to ki gíri felon? Gíri felon. Ibáre side out to gíri fele dua, onekkanolla. Ibáre ki buli hoó de? Close in buli hoó. Example loi beci bála gorí buzí faribá onora. Toi ere diye, the police closed in. Fulice de gíri felaiyé, the house górore, to catch dóribolla, the thieves surgunore. Surgunore dóribolla fulice de asé side out to ki gíri felaiyé? Gíri felaiyé. E side out to gíri dibar ki buli hoó de? Closed in buli hoó. The police closed in, fulice gíri felaiyé, the house górore, to catch dóribolla, the thieves surgunore. Toi ere asé mane ki diye, number 2 nombor diye de come about. Come about mane on eri, to happen kessú on eri. Ere aiba question diye onoráre, how did this huge losses in your business come about? How did this huge losses in your business come about? Ere hoó de keéngorí this huge loss, e boro gunarigín, e boro gunarigín tuáñr business or maze come about óilde. Come, how did this hoó de loi, ibáre come ore verb to be maze hoó de. Keéngorí óilde, come about, how did this huge losses, keéngorí óilde, how did keéngorí this huge losses, e boro gunarigín, dhoóñr gunarigín, in your business, tuáñr ham maze come about óilde. E boro gunarigín tuáñr ham maze keéngorí óilde. E mane ói dibar ki buli hoó de? Come about. Te 3 nombor maze come round. Come round mane to accept someone's opinion. Mane ibá hoó de honó uggwá maincór hotár maze hotát aiyóre nizor erada bodoli felon. Mane honó zonor opinion ore gosón. Ibár mane gura hoó saile hondilla guri hoó bole, honó uggwá maincór hotát aiyóre mane onora buzí no faror, te buzí fela honó uggwá maincé honóre buz diye. Ibár hotát aiyóre onor erada gán ki, onor ekká ham goijjé de, háraf, yáto háraf ham goijjé yo, yáto oinno ekkán mane giya goijjé yo. Tendilla nizor eradare, decision ore ki bodoli felon, opinion ore bodoli felon, ibáre ki buli hoó de? Come round. Ibáre motto ki hoó de? Mane ki honó zonor, mane ki raire gosilon. Ere hoó de, he took some time. He took some time, ite kessú time loil, to come round. Mane, ki hotá bolla buli hoile, añár hotát aibolla ariya. To my side, añár side or maze aibolla. Kintu, but, kintu, now, ehón de asé, he agrees, ite razi, to my opinion, añár opinion, añár rai maze ehón ki razi. Ite foila mane añí ite añár opinion or maze, añár hotár maze aibolla asé, mane añár hotár maze aibolla tare ki, añár side or maze aibolla tare ki hoilam añí. Ite añár side aibolla tare te añáttu kessú time loil. Time loil to tuáñra ite buzí faijjó, ite ehón ki na, but kintu now he agrees, razi óiye, to my opinion, añár rai maze ki ehón, añí ziyán hoiyum yián maze ki óiye, razi óiye. Ebar hoó de he took, ite loil, some time, kessú time loil, to come round, to come round. Ar mane to come round to my side, añár side or maze, añár hotár maze aibolla, añár decision or maze aibolla, kessú ite ekta decision bodoli bolla asé, kessú time loil. Kessú ki loil de, time loil de diya. Te kintu asé te now, ehón to he agrees to my opinion. Ite mane añár opinion or maze ki óiye, añí ziyán mane ki suggestion diyum, suggestion or maze ki razi óiye. Foila razi no accíl, uwatolla boite kessú ki loil de, time loil de. Añár hotát aibolla ariya. Mane honó zonore, mane hoó de honó uggwá maincór hotát aiyon. Yiánor hotát aiyóre, mane hotá yiánor maze aiyóre ki goron, mane honó uggwá maincór hotát aiyóre nizor zenna erada asé yiánor ki bodoli goron. Ibáre hoó de come round. Aggwá diye de come through. Come through mane óilde ziyán zoruri yián goron. To do what is needed. Ziyán zoruri yián goron. Ere diye de, the message, hóbor gán, of the teacher, mastoror, came through. Zoruri óile hondú, zoruri goijjíle hondú. Kiyólla? Dhoóñr gorí de, sáf gorí. Kiyá message tessage meeting or mazé ók ba yá tuáñr honó ekkán mojlis or mazé ók, message gán zodi dhoóñr dhoóñr gorí clear gorí no hoó de óile maincé buzí faribó né? Dhoóñr dhoóñr gorí clear gorí kiyólla hoiyé de, yián ki tolla, yián gorón zoruri tolla. To do what is needed. Yián zoruri. Message pass gorer, message or mazé asé, mane ki zoruri gorí ki hoiyé hoilé. Dhoóñr dhoóñr gorí de mane ki gorí, saf gorí kiyólla buli hoilé yián ki de tolla, zoruri de tolla. Ze mane yián hoó de yián zoruri, yián gorón. Yíanore hoó de come through. Aggúa de óilde cut across. Cut across mane óilde to pass through the shortest way. Sorry, question uggúa foijjé. Cut across mane to pass through the shortest way, zibá hoiyé, eta cut across mane óilde short rasta bái zon eriya. Short rasta tuaiyóre zato, short rasta, short mane baiththá rasta bái zon. Lamba rasta no to, short beggúa lamba baiththá bái zon mane hoó de, ibáre hoó de cut across. Mane hoó de we always cut across. Añára hámica shortcut e zai. To attend uçíbolla, to school, school or mazé, early sóre sóre punctually. Time mozin. Ibá on time no, on time, in time zai mazé onora ki punctually hoibo. Punctually mane accí me, accí cá time mozin. Time mozin sóre sóre uçí school ot uçíbolla asé añára short rasta bái ki gorí cut across zai, añára hámica zai. We always cut across, añára hámica zai, hámica cut across, short rasta bái zai, to attend uçíbolla, to school, school or mazé, early sóre sóre punctually, time mozin. Bari onora abba hoiyé, close in mane ki, sairó ottú ki goré, geri felon. Ibáre hoó de close in. Come aboard mane on eriya, honó ekkán on. Come through mane honó uggúa maincór hotár mazé aiyóre ki nizor erada ki goré bodoli felon. Honó uggúa maincór hotár mazé aiyóre nizor erada ki goré bodoli felon. Ibáre hoó de come round. Aggúa óilde come through, come through mane ziyán zoruri yián gorón. Cut across, cut across mane óilde ki short rasta báiyore ki gorón zon. Short ziyán rasta asé, yián bái ki gorón zon, ibáre hoó de cut across. Te acá gorí de onora beci bála gorí buzí faribá buli. Kintu ekkán hotá hámica note goríba, endilla bec bec saiba, video cúruttu de hár foijjonto zaibo. Te mari bana gorí endilla practice goríba, attention di saiba, sailé onora incállah hámaká torki óiba. Te be practice, be careful. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thank you. See you next time.